Unay daytan kaka. Sagutan na kayo gagayem iti may sa pakasaritaan, akadaw yan amapaspasamak ngayon kampang linglingay. Daytoy ket pakasursuruan, pakatinggaran, ken pakarayawan. Isursurat kaniti direksyon ni Jocelyn Oblero. Manipod iti Triple R Productions iti YouTube channel Jor Drama Tips TV. O naretan kaka. Naibag ng orasyo amin papagayam. Sakbay na at tuypay ni Auntie Jor. Thank you, kablawan tayman da pagayam Jim. Kastamat iti Alingag Brothers, Dumaging Brothers, Janelet or Janelet ken Watuzay. Thank you so much papagayam mi ana ayatamang tartarabay iti daytoy YouTube. Kasama ta kablawan tayo dagiti FB friends tayo ada Feli Bragado Bello, Jonah Cabtalan, Jocelyn Oliciano, Owing Vlog TV, dahito apagayam tayo, kanayon mang tartarabay kadagiti drama tayo. Ray Ralustiano Sr. ken Jasmine Rivera, ken siyempre kada kay aminan papagayam anayat amang tartarabay, iti drama tayo nga unay daytan kaka, ken anaraar tinamnama. Thank you so much. Ket ita, adto iti pakasaritaan anapauluan, bumaknangakon. Dito'y drama tayo, unay daytan kaka. Nay! Si kamot ti masabat ko, Peter. Oh, papanam ka riyan. As usual, inak makilabamanin Nay, nagadumot ta, hindi ta porselas mo. Ate umupayan ti babae. Anting-anting ko na gito, uy. Anya ti kayat mo sawan? Dagito iti mang tagto kanyak iti kinabaknang. Kasano nga ang mapasamak dayta? Kasano mang tad iti kinabaknang mo? Makitam tumot na. Sana madmadlaw na ita. Ininot to abumaknangak. Basta da kanyak dagito ya porsilas. Kasano nadalo ko amang rabsot kadagita? Di da marabsot kanyak, da birtod na. Ninggaraw mo manen ako nak. Ay na, sakti patyam ana. Napintas to tibiyang mo, no maadaan ka matitikas to ya porsilas. Intad ngamin ti bakit nga da power na. Ngam no sa bali at tao, ti mga lakin ko ay ada bayad na. Anya? Manungay. Isuntong ti kasaritam, sana siya. Basta dakkel ti may tulong na kin ka iti pinansyal, wano pagbaknangan. Nata? Uwan. Saan kanton ngaglablaba, wano makitaltalon. Kanuan niya pa yan, nadadagsa na trabaho. Ta siyempre, anong taon ti kwarta? Paggapuan na nga iti kwarta nga umay kanyak? Awan ti makaibaga. Basta kila at tulatan adumteng ken ka ti aglaplaposanan a kinabaknang. Wow! Sana all! Unay daytan kaka. Mutoy nga rodin ada ta dua porselas mo. Tani nagaduma di ta imam. Ay, ibaon kalangan kani bakit pilang. Iso ti pangalaam ta, briefing na kapay. Anya? No interesado ka, ibagak na giti detalye, tapno amom no kasano ti maadaan ka na giti nga anting-anting. Kas kada babataw. Tapno sang kantaw na makilablabawan na grigat. Sitting pretty kan tulangan, kat agsang puton ti ado akwartam. Wow, nagsaya at muton no bumaknanga kon. Unay daytan kaka. Asino ka nga imay dito'y pagariak? Ha? Pagariam? Balay ko kunam alola. Tasaan mo't apagarian daytoy? Nang runa kat bulo to diding ti balay mo. Kun panaw ti atep na, unay daytan kaka. Imay kakaday tapno raisin na. Ay saan mo't lola? Imayak takayat kumuti bumaknang. Isu ngamin tinsalaysay ni Peter kanyak. Kasla amok day sa anagan Isu tinikam itinagado a porselas a pagpabaknang lola. Kun anting-anting. Kasta ka day. Wan lola. Iso nga ikanak mama. Ayan ko nga pagpadawat dagiti porselas. Kada kwintas. Nga da iti ikot ko. Ilak-lakok dagijay. Manungay lola. Ako depende. Iti kaya mo akinabaknang. Ha? Do kaya mo arebo-rebo ti kwarta masumangpot. Daytay porsilas
Asag 5,000 ti alaam. 5,000 lang. Hangam no milyones ti kaya mo asumangpot. Kan awan makasagid kan kapulos. Datay kwintas ti alaam. 20,000 lang dajay nakalaka. 20,000 lang. Ha? Nagnginan? Balitok ka di, Lola? Ay, saan? Silver ka di? Saan? Bronze nga rod, bunulata? Ah, saan? Anya nga rod ngay? Bisil! Kan kayo anapagtimbukol akas labolentek. Ay unay daytan kaka. Batukan kayo malagaya manarami da porselas. Awan ka balyo-balyo na. Aga mabagbagat si kasa. Sano kinapatag, wano balyo ti pagsasalitaan. Ka nakapatpataglaw na'y. Ngamen, mapagbalin na ka at tao nga da balyo na. Ta, siyempre, nubak ng kanton at da balyo mo, niti pa na matao. Kasta ka di, Lola? Kasta nga raw. Ngam no di ka mamate. Mabalin mo ti pumanaw. Ta nakapatpatag ti oras kanyak. Dahil pa nakisasarita kung kakadabayad na. Ha? Sabi awan yung tugot ko akwarta. Tao may kulaang mo no sag mamano dagiti porsilas yo. Kano anya kinabaknang ti may paay na. May nakita kinabaknang. Aglap-lapusanan na kinabaknang. Di makagatang aktun adagos iti house and lot. Agraman lugan akapipintasan. Ang nasa umon. No alaak itaday ta apursilas, bumakna nga ka din inton bigat. Awan mangrugen, kay baba nang mo. Nagsaya atan, sana all. Magic. Ang kasanungay nga umay ti kwarta kanyak. No sa anak mo ten nga agtrabaho, Lola. Ay, ano apa mayan? Kesa sang bayday ta kwartawan no kinabaknang. Mabalin na makapidot ka iti bundles of money ariw-rew. Mabalin nga dagidunarkan ka. Mabalin mo't nga adan to mangipanagan ka iti house and lot na. Uno, adan to makalim abalitok kanda dumapay. Apay ngay amabalin kunayo mo't, Lola. Kaya't naasawan. Awan ti kasiguraduhan na, ay apa ka ngawanan? Kita ekman tila nga dagita a bracelet kada kwintas nga ibagbagayo na aramid manipod bato kas kada kayo. Wait a minute! Wait for me, tenda kalaan. Unay daytan kaka. Kayo mo lagayam anapagtimbukal kun bato? Saan mo lalaungan? Amin may tulong ti tunggal bato, anday yubon ka dagito. Para anya ngay dagita abat bato, Lola. Dato kayo bato na kat anib mo. Awan ti makadapaw kun kadakas nga espirito. Awan ti makapanunot amang takaw, wano mang hold up kun ka. Kun uray dagiti insikso, dagiti kanet, sakit te kagana kas kadangilaw kada lamok. Awan ti makadapaw kun ka. Kas talaeng, Lola. Ay aguray ka ngamin atadak penalpas. Takno di ka matakawan. Uno mahold upan. Di mo iparparang ti kwartam kun alahas mo iti publiko. Takno di ka matakawan. Akas kunak. Ha? Kasta ka di? Idulin mo laang iti safe place, ijay balayo. Dahil ko'y mo bisil, anay bala-balaot, kat madan ka iti adaw, akwarta, kentawid, nga agapo iti bakna nga kabagyam. Na, asino ngay day ta kabagyak, Lola? Ada kamukin ka, basta bakna nga kabagyam, basta pakitaam iti kinaimbag, kan kinagagot. Masapol, anasingpot ka kunkwana. No, ibaon na ka, agtungpal ka.
makisama ka iti husto, bareng patawidan na ka iti kinabanang. Bareng? Talaga mo akas ta. Kano di mo patsindag iti ibagbagak, ako mabalin mo ti pumanaw. Ay, saan alola? Saan? Patsik amin nga ibagbagam, takayat ko ti bumaknang, iti nalaka apamuspusan. Daytay saan akong ngagrigat pay. Daytay automatic adumteng ti kinabaknang kanyak. Iso nga rod, nga isuot mo dagitoy, tapno mamagnit ti kwarta nga umaykin ka. Lawasam! Unay datan ka. Nay, apay ngay adi kamutan mapanaglablaba, ana. Ay nanabanuga kung tatang, kun pampanunutik no asino ti umutangak iti 5,000. Agtrabaho ka, tapno maurnong mo na ita 5,000. Makapasadot. Jay 5,000 ti kasapulak. Tanwad daday jay, sumarunong mo ti reprep a kwarta. Apay agtaya ka, wano agsugal ka. Saan tatang? Anya nga ron nga eh. Di yung damagan. Makita yung tulatan no addan kanyak. Inton adan ken ka, kikinabaknaan. Ay basta. Adda pa'y umuna ang maadda kanyak. Isuday ta ti pakasapulak iti 5,000. Pagpuunam ka na itinegosyaw, wano networking, wano sugal. None of the above, tatang. Na, madadaan ti ulok ken ka, ana. Ano am ti 5,000 ngay bagbagam? Ipakitak tulatan no dan kanyak, tatang. Unay daytan kaka. Kanya ngay dayta, maaddan to ken kuana. Ken kasanungay asumaruno ti riw-riw asumangbay ken kuana. Repes-pesek ti utek ka. Katjak maawatan na dyan ngay bagbagana. Maganmat no nadadaelan ti utek ni Ana iti kapapanunot na iti kwarta. Ewan nga ta, nabanugan amang pampanunok no kasano bumaknang. Kat agtrabaho ngamin sa agurnong tapno bumaknang. Di kayat na nga ron kat magic. Daitay adda di ta na makita na. Ada kasta ayamot dito'y lubong. Agtrabaho kun agurnong tapno addan to riw-riw na. Isumati ko na ang ipilit na dilinaon ti utek na. Masapul ka no nga 5,000 na. Unay daytan kaka. Apeng imay ka diti balay may ana. Kaya't ko ngamin amaalagya puro sila sa pagbaknangan. Saan aya, anapan kamutan ka ni bakit pilang? Napanak nga rod, ngam di namot ipautang. Kaya nakakash. Kahit, anya nga ro dita? Pabuludan akon Peter. Tabayadak adagos, apaman abumaknanga. Anya? Unay daytan kaka. Ni, apay akas laagkad-kad ka amang pabulod kanyak. Kat sikapay tinangibaga, apagbaknangan dadya apurselas, tada anting-anting na pay. Kan ada birtud na nga gakop iti kwarta, kas kadamang magnet iti kwarta, nga uray sa anak ngagtrabaho. Kat isumat. Kaiso nga ron apautangan na kon. Madia, ta kontra dito'y porselas ko nagpautangak. Anya? Kasta talaga, iso maaddan tokin ka na dya porselas, wano kwintas. Sana mabalingag pautang ka. Di pa ikot. Kasla suruan na kon, ngagbalin apaida, muno imot. Adakan ka na no surutan ti paganurutan tinaayat ka espiritu, nga aday ti dayja akwintas. Anya? Naayat nga espiritu? Ngam di namut kayat nga agpautang ti tao amang usar kenkwana? Agsungani mat. Di ka agpanunot iti kontrata dakos. Ay unay daytan kaka. Pagbulod akon ngay nga rod. Diyay pakilablaba am ati pagbulodam. Itrabaho mo, tapno maalamon kinabirtud akwintas. Una netan kaka. Tatang, ibagayo man kininanang tay saritaan na kini Mrs. Domingo. Isaritaan nga. Bumali ak iti 5,000. Bayadak matla adagos.
Sikan ati makisao ka ni Mrs. Domingo. Napana nga rodan, ti kaya nakat itrabahwak. O di itrabahuam. Nagbayagan ngay. Ti kayat ko nga rod kat maala kon. Tapno maala mo tin jay kwa. Jay kwa tapno bumakna nga mo tan. Anya nga min ayaday ta apagpabak na nga ibagbagam. Saan nga rod mabalin nga ibaga-baga tama day. Maamuan yung tulatan ano adan iti bagik. Anya nga iday ta. Ay natatang, Diyos ang kadamag tamadi kunak lang aruden. Basta tulungan da kon amang paanda iti 5,000. Tapno bumakna nga kon kan bumaknang tayon. Unay daytan ka. Kasano at tulungak nga umutang, kat di mo ten manggad, agsam makad mo latan iti ibagbagana ano anya dayta. Mas dawak mat iti da tao ta di na ibaga. Kalukwan dayta. Adayamot bumaknang asaan amanggad, apay majek. Tsak nga ron amaw ti da tao. Kalat matlatan nakasta ti ibagbagana. Ay nalakay, mangruging samot na madadaal ti utek na. Ay huwan nga taa. Imposible mo tan ti sasawan na. Una daytan ka. Nanang, andan kanyak ti babato ti kinabaknang. Ayan na. Dayto ni, anday ti ima. Porsilas man, nakasla iti magatgatang itig-igid. Dayta, ti kunam apagbaknangam. Dadaol sa na talaga ti ulom, anak. Huwag nagpalsaw. Bagtit kan sa muta na nakaw. Agpapas kayo nanang, tatang, nga makigtot kayon to, no maiggamakon ti rew-rew agatad. Ay, inaaya. Kaamamak ka, anak. Aywon gayam. Nakabulod ka kadimo lang iti ibagbagam. Kat automatic ananan. Iso nga ron nga dan kanyak na iti ababato ti kinabaknang. Bumaknang ako nanang. Bumaknang tayong tatang. Unay daytan kaka. Ayan ti kinabaknang ibagbagam. Kedua tawanan kinapalabas, ana. Wan nga ron tatang. Awan mat. Apapaanak pa yun ni Mrs. Domingo. Tadwa tawanan, nadyak na bayadan ti 5,000 pesos na. Mas daawak Tila patpatsem tumat nga awan mo't nakaibasaran na. Basta danangag mo ababataw, ano anting-anting, patsem adagaws. Di mo aramatan ti utik mo. Isumot nga mintimbagada tatang. Nukas dyan nga men, kat pagandaram ti utik mo. Nupod no reta, awan ko man ati pobre. Awan ko man tagsakit. Awan ko man ti matay. Baknang ko maamin ng atao. Awan ko man ti ma-hold up. Kan awan mo ti ag-hold up. Iso nga aramatam ti utak mo, anak kaw. Wan nga rod tatang. Iso ano saan kumapay anatay da dya, bakit kat ay nakawi-kawak nga ibabar? Di ka nagpabasaw. Sa kinayat mo mati palukaw. Sa linoko na kamay. Agbiro ka pa iti adanting-anting na kas ka na babatuda. Saan mo tan atatang? Unay daytan kaka? Ado dita. Agdengeg kay ti radyo. Agboya kay ti TV. Kada social media. Tado pa dita ti bagbagada maka iti swerte. Biro kam amin lagi dya. Taalaam ka naramida. Saan ang tatang? Ikarigatak lang ang timanggad. Agtrabawak tatang. Agurnungak. Ikarigatak pa yun, ti saan nga agbalin agastadura tapno makaurnungak. Unay daytan kaka. Oray awan da kita pampaswerte, no nasalukag ka, agbiag ka, makaurnong ka. Wen nga rod. Alangan mo't ang amen, nga agtubog ta imam iti kwarta, nga awan mo't aramidam. Imposible kan ammom ngamin anak. Dagiti agig-igam kan mamati iti kasta dagiti agpurpurselas kadag kwinkwintas ti pampaswerte. Kat dagiti babaknang agtrabaho da kun saan adda negosyo da baknang da ngamen. Iso nga patsyon da nga day tatimangmangted iti swerte da tadagan andar ang negosyo da. Si kangay
amangam kamlat, wano mamirmiraot laeng, sa di mo kayat ti agtrabaho, nakapursilas ka ti pampaswerte, ngam di kamot agtrabaho, ada nga rod mauray mo, awan ayunay daytan kaka. Nga. Pagayam ana, nasayat mo't na nakaamiris ka, as saan apudno ti pinatpatim. Iso husto dagiti dadakkel mo. Maadaan tayo ti kwarta no agsalukag tayo, no agtrabaho tayo, ken no agurnong tayo. Tauray tupay jay magician ket mangged tapno agdala ang kwartana. Unay daytan kaka. Ditan papagayam tinaggibusan ti pakasaritaan ana pauluan. Bumakna nga kaw. Dito'y drama tayo. Unay daytan kaka. Agyaman kami itin kay panang tarabay.